No i teraz obiecany Lenin z małym komentarzem, bo ja go będę czytał z dedykacją, która może cię nieco zaskoczy, bo wiersz był dedykowany pamięci Juliana Kornhausera, poety. Julian Kornhauser, poeta, żyje do dzisiaj. Rodzinnie nawet jest dobrze urządzony, jak ci wiadomo, jako krakowianinowi. Natomiast wtedy był to taki marksistowski poeta, który miał parę wierszyków, objeżdżał im konkursy i cholera wygrywał, bo nie mógł nie wygrać. Miał taki o miłości Lenina i Róży Luksemburg. No to w ogóle był szlagier. No i w ogóle to była taka grupa, która władziła partii w tyłek, a teraz się mianowała nie tylko tą nową falą, ale i wręcz opozycyjną nową falę. Na czele postawili byłego PZPR-owca Stanisława Barańczaka, wykładowcę marksizmu, leninizmu Adama Zagajewskiego, no, sami swoi. No i gdy Kornhauser tak wygrał jakiś konkurs tym swoim wierszem, to doszliśmy do wniosku, bo to nie był zły poeta, naprawdę, że jako poeta on się skończył. Bo jeżeli ktoś idzie na koniunkturalizm, to niszczy własny charakter. Jak niszczy własny charakter, no Boże, no wiersz jest ekspresją charakteru, to co masz w środku. Jeżeli w środku masz coś połamanego, gównianego, no to potem wiersze będą takie. Tak? No i stąd ta dedykacja, więc mogę ją już pominąć i wiersz Lenin. Z zagrobu ślę wam uśmiech, Monaliza wschodu. Z kamieniem w oczach i naganem w dłoni wychodzą z krypty, kukły martwym krokiem. Przez Rosję jak przez cmentarz, znaleźć ciała ofiar, krew zmyć wodą, krzyk zgasić wapnem rozrobionym, każdemu w płuca wepchnąć osiłowy kołek i raz jeszcze podpalić widmo Piotrogrodu. Na próżno. Coraz zgasło, więcej nie zapłonie. Inny obraz. W akwarelu łagodnym półmroku pochylam się nad biurkiem niczym Bóg nad ziemią i z nieludzkim uśmiechem komponuję dzieło o szczęściu wszystkich. Zaś na tych wątpiących czekają białe wyspy pośród białych mórz, łagry Syberii, blask porannych, polarnych złóż, srebrny jak błysk topora, bo nie ma wolności dla jej wrogów. Woskowa kukła, Monaliza wschodu, z żółtym strzępem uśmiechu pomiędzy zębami, na rewolucję jak na bal zwołałem, wszystkie upiory w snach Rosji wylęgłe, w pijakuch płaczu, w katorżniku w śpiewie, całą armię upiorów krwawym karnawałem, w trupich łachmanach, w strzępach mundurów i ciał, na Moskwę, na Piotrogród, na Polskę, na świat. Rozszalała się w tańcu matuszka Rosja, zataczała się w walcu pijanym od krwi. I w tym walcu konałem i umarły wciąż żyłem, zabijałem, wskrzeszałem żywych, martwych i sny. Woskowa kukła, Monaliza wschodu z uśmiechem, który robak wymyśla na wargach. Nieżywy i niemartwy na dnie krypty szklanej czekam na wyzwolenie. Z jarów Piotrogrodu wytaczają się widma sinym korowodem. Krzyczą rękami w oknach i choczą nożami. Modlą się krwią i ogniem. Zbyt wielu przeżyło. W śmierci jak we śnie krwawym, w katowniach obozów, w lodach Sybiru zamarznięci w kamień. Do ścian w piwnicach czeki przybici hakami. Nie zdołacie ich zabić. Nadchodzą, nadchodzą.